Ayan na nga tamo na ding ubingan. Arat to yung majibag na. Ikoy! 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 Ni, awan mi tajil lalawak ituin. Kaslain nala ni Spider Jerry na. Ikoy! Larapan tatang. Midinak sa makita ni tatang kutoy na. Ikoy! Sapsapol man siguro tilawlawading ubingay. Ikoy! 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 Ayan na nga tading asulpang ubingay. Bulag talaga ito'y tatang ko, midinak pa'y makita. Dog! Arata ka man nga ubingay. Bumaba ka man ta. Nyalakit ni tatang. Dog! Bumabakat ta. Nung madi ka bumaba, bautang ka. Ni, apay nga nga madi ka pa'y bumaba. Magayumit, bautin na kung bumaba na. Yan, piluso po nga talaga ato yung anak ko. Jack, bumaba tatang. Yan, ikoy ka nga talaga. Oh, bumaba kan. Awanan di baut ko. Stop, tatang! Nay, nayadam ti bumaba. Tila aramidom nga ubing. Apay yang madi ka nagbasa. Nyamit ni tatang yung biyernes tata. Biyernes pay lang. Di dapat labasa yaw. Sinsinti Sabado aji tatang isu ang basa. Puro ka kalukwan. Yung tagbasa. Nagtuling mit ni tatang yun, nawan gard basa may. Apay manen nga akong basa yaw. Nabasa aji chok, nagtudo di rabi so awang basa may. Nay, ikoy ka nga talaga. Sige, pagbigyan ka rata. Nga, madimtol ulitin na. Wen tatang. Sige, tagarudan. Padigusan ka. Tapakanin ta ni Sharon, mabisinan. Wun, sige tatang. Sika nga talaga. Pagdating kini Sharon, nagbilis ka. Wun, sige tatang. Namiss ko suna kahit. Tagarudan, agala ka titimbakin tabo ha. Wun, sige tatang. Sharon, Sharon, uminom ka Sharon. Ni, apay may di na kayo uminom. Kasla may di nakmisa. Dan sa problema ni Sharon na. Hindi namit kaya tuminom ni Sharon, nagawid na ko. Nagbayag mo ni Kuya. Nagpainom laki ni Sharon. Apay kas dyan ni Sharon, may di sa kayatin. Apay nagbayag kay Ikoy. Pinainom mo lang ni Sharon ha. Tatang, madim namit kaya tuminom ni Sharon. Apay ngay, di na nagpainom mamya. Tuy ni tabo tatang. Hey, isumot lang ah. Inikam ko maestro na ah. Inyan, dog. Lukwang ka lang anak. Dapat, di tatimbam na pinainom suna. Inyan, kas jay ba tatang? Wen, tadakkel ti ulo nan, madiuman ay tatabo. Ay win niya gayam tatang. Aguray ka man, taistoryaan ka man. Palastugan nakman ni tatang kon. Lalay ngam tigbasa anak ha. Amok mi tagsurat kin agbasa tatang. Dapat, makaturpos ka ti kolehiyo. Tadda na pintas to nga trabaho. Apisi ka tatang madi ka nakaturtos. Kaya't kumot ide, ngamdya na ramid. Apay nga tatang marigrigat kayo iday. Madi anak, narigat ti kolehiyo. Nasakit ti ulok ide. Kas jaya, apay makapasakit ti ulo ajay. Yan. Nyamo yati pangarap mo anak nung dumakkel ka. Agpastor ti kalding kin baka tatang. Anak, nagbabamot ti pangarap mo ni Ikoy. Apay madi mabalin aji tatang. Sige, mabalin latan. No ata ti kaya mo. Nyagar mabaling ka. Apay namit idi ti pangarap mo tatang. Ado, ti pangarap ko idi anak. Ado, nyangay. Wen anak, pangarap ko idi.
doktor. Doktor po sugar tatang. Maday, tanasakit ti ulok nga gadal iday. Anyan? Dog. Tapos, pangarap ko iday, agkaroon ti dakkel nga balay. Agkaroon ti napipintas nga lugan. Ah. Tapos, agkaroon ti nalawa nga daga. Ah. Ken nagkaroon ti adu nga kalding ken baka. Sakto gal tatang nagdumakkel na. Apay mo't anak? Sakto ti taga-pastoryo ti kaldeng kinbaka. Ana, agtal na ka man ikaw. Ngem natapos yung met ide dagijay na nga pangarap yaw. Madi anak, ta pangarap ko lang ajay. Ang gana tatta, pangarap ko pay laeng. Ha? Anyan? Dog! Ikoy, papanamon ngay. Agawid na kon tatang luklukin naksa. Dog! Ito'y kapay lang, adu pa'y ti istorya kanyam. Ituloy lang jeparto tatang. Agawid na kon. Dog! Nay, ada ka no parto na. Abangan nyo ah. Dogs. Ikoy, uray nak.